Naimbag nga bigat iti tunggal may sa kada tayo. Daytoy nga kasaba ket libre. Imay kami ditoy pero paraangan tayo. Tapno umay lang mangidanon iti libre nga sao iti Apo Dios. Daytoy gagayem kun sa ilyan kay tawan iti bayad na. Dagitiman addang agsingsingir itaw nag agiwarwaras ti envelope kay taan ko nga kadwa dagita Apo. Daytoy lang iyo may mi nga manangidanon iti naimbag nga sasao iti Apo ket awan iti bayad na. Kuna na iti Biblia adda dagiti 5 nga kinapudno iti biag. Uno kuna nato nga five facts of life. Kuna nati umuna, you are a sinner. Uno may saka nga managbasol. Kuna na iti Biblia di Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Amin tayo kuna na iti dayta nga bersikulo ket nagbasol tayo ket nagkurang tayo iti dayag iti Dios. Dayta ti maysa nga kinapudno gayem ken kabsat. Taawan iti nalinteg nga oray maysa. Amin tayo ket naianak tayo kini Adan ket amin tayo ket nagbasol tayo. Ket kuna namet iti maikadwa addan to ti aldaw nga ipapatay. Kuna na iti Biblia di Romans chapter 6 iti verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Dahil tayo may kadwa kinapudno na dumteng to ti aldaw sangwam ni ipapatay gayem kan kapsat taday iti naituding iti tao naituding iti tao nga dumteng to ti ipapatay lakay man no bakit wano ubing man uno ti siya sino man ket ti uri anyaman nga edad uno ti anyaman nga kasasadi ti biag dumteng trato dayto nga kinapudno nga may sangal daw ipulang mo daytoy kakaison nga biag. Ket kuna na ti may katalo nga kinapudno, you will be judged. Sa kuna na di Hebrews chapter 9 verse 27, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Wano addanto gayem iti pannakaukom nga sangsangwan iti maysa nga tao sa daytoy iti intuding iti Biblia. Ibagbaga iti Biblia nga addanto gayem ken kabsat iti ukom nga sangsangwan iti maysa nga tao. Iso kuna na iti Biblia met lang nga masapol nga da iti panagsagana. Sa dayti nga panagsagana gayem ken kabsat ket pudnon to nga sangwam iti Dios ket kumusta kanto iti sangwanan na. Kumusta kanto gayem no dumteng iti aldaw nga sangwam iti Dios ket no sika ket napnapnuan ka iti basol ket daytagita nga basol ket haan nga naugasan iti dara ni Kristo Jesus ket kumusta kanto gayem. Timik opat nga kinapudno kuna na ditoy you can't save yourself. Sa kuna na Ephesians chapter 2 ti verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Hamo nga maisalakan ti bagim gayem ken kabsat pati pan nakaisalakan kuna na iti Biblia ket parabor laeng ni Apo Dios kadagiti tattao nga mamati. Parabor laeng ni Apo Dios kuna na kadagiti tattao nga mangawat kini Kristo Jesus nga manubot mangisalakan da. Ket dayta ti maysa kinapudno gayem ken kabsat ti may kopat ket iti may kalima nga kinapudno kuna na ditoy your hope is Jesus Christ. Sa kuna na iti John chapter 14 iti verse 6, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So dayta ti maysa kinapudno gayem ken kabsat tapuna na lang di Acts chapter 40 verse 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kuna na iti Biblia gayem ken kabsat nga awanan ti dadto mga pakaisalakanan iti tao nonahan ni Kristo laeng. Ni si Kristo isu ited tinangited iti bagina jay cross. Tapno iti kasta amin dagiti managbasol ket maugasan isuda iti basol. Ni si Kristo laeng iti nakaited
iti bagina nga matorture iti cross kalbaryo tapno si kakanti siya ket agbalin nga nalintag iti sangwanan iti Dios babaen iti dara nga naiporokpok iti cross kalbaryo ket isu daytoy iti pinamayan iti Dios nga nang ugas iti basol tayo agyamanak ti panagdangeg tayo. Magdidakman ti libre nga mabasa. Libre dahil tama da. Mangistorbo akman. Gidadak lang ti libre nga mabasa. Libre nga mabasa. May warwaras. Libre so na ka. Sige mo. Dito ata dito po na imaan. Kaya man ti libre nga mabasa manong. Libre dahil ta. Nagay. Adan. Sige. Sana. Amam ka din ni Kristo kabsat. Dito'y tracks nga dito'y iso dito iti bagbagana. No kasano nga da iti sagot iti Dios. Tapno iti kasta ket may salakan iti kararuam iti basol. So dito iti bagbagana dagiti nga tracks ngayon kami warwaras. Ket nabasam kadi data dati ta maikadwa. Wan. Narigat ti agbasa. Mabalin latta. Hanga ba explicar ko gusto dati bagbagana rito eh. Sige. Dati may isang tao nga nabaknang. Timti kinagiti kinabaknang na ket hanan to isuna nga may sakit ijay sangon ti Dios. Dita track si bagbagana nga adda iti may isang tao nga imbaon na ti anak na nga isu ti mapaitibiyag na. Mapaitibiyag na iti imbaon na tapno iti kasta ket may salakan dagiti kailyan na. Ngem ren ni Jiktarda. So nga dayta iti